Къӕрныхтӕ, наркомантӕ, нозтджын адӕм. Тельманы уынгыл кӕй нӕ фендзынӕ, иу ахӕм нӕй. Кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕ сывӕллӕтты дӕр сӕхимӕ ӕлвасынц. Уӕдӕ хистӕр кары адӕмӕн дӕр ацы хӕдзӕртты рӕзты ауайын зын у. Алы бон ардӕм цӕуынц згъӕрагур. Сыхаг хӕдзӕртты цӕрджыты уавӕр куыд нӕ тыхсын кӕны? Хӕдзӕртты рӕзты быроны ӕмӕ тӕфӕй ацӕуӕнтӕ нӕй. Уый сӕ цардӕн ӕмӕ се нӕниздзинадӕн дӕр у зиан. Администраци уавӕрмӕ афтӕ цас кӕсдзӕн ӕви фарста аиуварс кӕнынмӕ февналдзысты, уымӕн дзуапп агурӕг абалц не сфӕлдыстадон къорд. Хӕзнатӕ агурджытӕ Тельманы уынджы фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Уӕдӕ ацы диссаджы нывмӕ кӕсгӕйӕ, давджыты тыххӕй цаутӕ аргъӕуттӕ сты, уый никӕйуал бауырндзӕн. Хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ ацы дыууӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзары цалдӕр мӕй размӕ ӕдзӕллагӕй азадысты. Банымадтой сӕ кӕлӕддзагыл. Цӕрджытӕн сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ радтой ног фатертӕ. Ацы хӕдзӕрттӕ та рохуаты аззадысты. Фӕлӕ се ппӕтӕй нӕ. Давджытӕ сӕм къахихсыд баисты. Хӕдзары дзаума, хӕдзары техникӕ, суанг ма дуары хӕцӕнтӕ дӕр, иууылдӕр сӕ фӕхастой. Цалдӕр мӕй рацыд, хӕссинӕгтӕ фесты. Фӕлӕ ма уӕддӕр бынӕттон цӕрджыты ныхӕстӕ ницӕмӕ даргӕ давджытӕ ардӕм дӕсгӕйттӕй цӕуынц. Они весь этот мусор, который вы Ӕппӕт ацы бырон сӕ балкъонтӕй раппарынц. Искӕй сӕрыл ӕрхаудзӕн, уый дӕр сӕ нӕ тыхсын кӕны. Ницы бӕрӕггӕнӕнтӕ дзы ис. Тельманы уынджы фӕндаг дӕр хуыздӕр нӕу, фӕлӕ уым бӕлвырдгӕнӕг лент дӕр фӕзынд. Ам та нӕ. Мӕнӕн ис сывӕллон, уӕвгӕ ам бирӕ сывӕллӕттӕ ис. Кӕм тезгъо кӕной, уый сын нӕй. Ӕддӕмӕ дӕр сӕ нӕ уадзӕм, тӕрсӕм, исты сыл куы рцӕуа, уымӕй. Сыхаг бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджытӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй ам цӕрын зындонау у. Уый канд быроны тыххӕй нӕу. Боныгон ардӕм давджытӕ цӕуынц, изӕрыгон та дзы наркомантӕ ӕмӕ ӕнӕхӕдзарӕй чи баззад, ахӕмтӕ ӕмбырд кӕнынц. Хӕдзӕрттӕм ӕнцонтӕй бахауӕн ис. Уый дӕр ма ницы, фӕлӕ ам алы бон дӕр сывӕллӕттӕ сӕ уӕгъд рӕстӕг ӕрвитынц. А ты чего здесь делаешь? Ну вот просто лазю, делать нечего, полазить решил. По заброшенному дому тебе не страшно? Нет. А часто ты так гуляешь? Ну да. А друзья твои бывают здесь? Да, вот там сидят на лавочке. И вы частенько сюда заходите, в эти дома, и гуляете тут по аварийным домам, да? Ну да. Ӕнӕцӕстдардӕй цы хӕдзӕрттӕ баззадысты, уыдон сывӕллӕтты сӕхимӕ ӕлвасынц, ӕппыныдзух ам хъазынц. Хъыгагӕн, сӕ хъӕзтытӕ фыдбылызмӕ дӕр расайдтой. Ӕрӕджы ам иу гыццыл лӕппуйӕн йӕ буары 30% басыгъд, бахауд реанимацимӕ. Разве можно, что первые этажи снимали? Куыд ис гӕнӕн ӕмӕ ацы хӕдзӕрттӕ афтӕмӕй ныууадзой, кӕд федтой афтӕ, сывӕллӕттӕ дзы гӕппытӕ кӕнынц. Ӕз ныртӕккӕ цӕуын мӕ хъӕбулы хъӕбулмӕ реанимацимӕ. Абон ын фӕндзӕм операци скодтой. Ам ӕхгӕд куы рцыдаид, уӕд дзы чи зоны, ахӕм фыдбылызтӕ дӕр не рцыдаид. Бӕллӕхтӕ ууыл нӕ фесты, хӕдзӕрттӕм дон бакалд, давджытӕ ма доны хӕтӕлтӕ дӕр рафтыдтой. Дон кӕдмӕ кӕлдзӕн афтӕ, уымӕн ничи ницы зоны. Уӕдмӕ уал дон ӕхсӕрдзӕнау кӕлы пъадвалмӕ. Ахӕм уавӕр мӕйӕ фылдӕр ис. Аварион службӕтӕ та хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсынц. Хъаст кодтой бынӕттон администрацимӕ, разамынддӕттӕг компанимӕ, нӕ горӕты администрацимӕ. Дыууӕ къуыримӕ фарста лыггонд кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй сын зӕрдӕ бавӕрдтой. Уӕдӕй нырмӕ рацыд ӕхсӕз мӕйы. Сӕхи раст кӕнынц, ӕхцайы фӕрӕзтӕ сӕм нӕй, зӕгъгӕ. Цалынмӕ уыцы хцатӕ нӕма ссардтам, уӕдмӕ уал дзы цыдӕр рӕстӕгмӕ цыдӕртӕ сплан кодтам, цыдӕр митӕ скодтам, цыдӕртӕ дзы бакуыстам. Временный огражденитӕ уал дзы сӕвӕрдтам, стӕй полицӕмӕ дӕр фӕдзырдтам, цӕмӕй нӕм фӕкӕсой, цӕмӕй уыцы фарстӕй ма дзы дзӕгъӕл цӕвӕг дзы цӕмӕй ма уа йӕ уыцы хӕдзӕрттӕм. Уынджырдыгӕй сӕрмагонд лентӕй ӕрыхгӕдтой, фӕлӕ давджытӕй, наркомантӕй ӕмӕ нозтджын адӕмӕй бахъахъхъӕндзӕн, сывӕллӕтты та фыдбылызӕй бахиздзӕн, уый дызӕрдыггаг у. Уӕдӕ адӕмӕн сӕ бон сӕ хӕдзӕртты ӕдасӕй цӕрын дӕр бауыдзӕн, уый дӕр хъуыдыйаг у. Гогаты Марат, Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.